Bueno, ¿cuáles son sus nombres? Applejack, Fluttershy. ¿Recuerdan? Tal vez no pueden entendernos. ¿Sí pueden entender a los ponis? Oh, pero ¿ustedes no hablan? ¿No pueden o no quieren? ¿Nos disculparían un momento? Applejack, debes hacer preguntas de sí o no contestarán. ¿Cómo hablar con tu conejito? No exactamente. Yo siempre detecto lo que siente Angel, pero los Kirin no expresan nada. ¿Y cómo resolveremos el problema de amistad si nadie de ellos nos dice lo que es? Los Kirin son más callados que un retoño de manzana en la nieve. Igual tiene que haber algo que los haga hablar. ¡Qué lindo día! ¿No crees? Toc, toc. Y tú dices, ¿quién es? ¡Porfa! ¿Porfa qué? Por favor, dime algo. ¡Oh! Siento que se acerca un estornudo. ¡Achú! Salud. ¡Ah! ¿Que nadie de ustedes habla? Ahora sí llegaremos a algo. ¿Un camino tenebroso que lleva a un territorio desconocido? Escucha, Caramelo. Tú quédate y ve si puedes obtener algo de los Kirin. Yo intentaré encontrar uno que hable. Fiu, ten cuidado. Y atenta con los Nirix. ¿Has visto a un Kirin que hable? ¿Alguna idea de dónde buscar? ¡Ay, por el amor de Celestia! ¿No puedes decirme algo? ¡Caíste! Perdón, pero estuvo excelente. No sabes cómo extraño las bromas. ¡Súper gracioso! ¿Lo pronuncié bien? Hay cosas que no digo hace mucho. Hola, soy Autumn Blaze. Vienes llegando, tal vez estés cansada, hambrienta o reflexiva y quieras dormir, comer o escribir. Lo cual harás, claro, pero antes... ¡Ay! ¡Qué alegría hablar con otra criatura! Ha pasado tanto. Debes contarme todo sobre ti. Hay mucho que decir, mucho que hacer. ¡Ay, mírame! No he parado. Y no has visto... Digo, ¿ya has visto? ¿Qué estoy diciendo? Claro que no, así que... Sí, sígueme. Eso fue especial, sin duda. ¡Oh, wow! ¡Esto es increíble! ¡Ay, tú también lo crees! La forma en que la luz cubre todo, como si despertaras de pronto en cuanto la ves y descubres que tal vez el agua, las montañas y el bosque y... sí, el arco iris, las estrellas y el cielo nos miran también pensando lo mismo, que somos parte de un todo, que tal vez hay solo una cosa y todos somos eso. Yo solo iba a decir que es bonito, pero sí. Y solo es la primera parada en un viaje de maravillas que ver, oler, atravesar y hoy no he podido compartir esto con nadie hace siglos, desde que hicieron el voto de silencio, así que es demasiado para que lo para digerirlo. Espera, ¿voto de silencio? Por eso me pidieron que me fuera. Espero que no sea un tema delicado, pero ¿podrías decirme por qué se quedaron callados para empezar? Es una larga historia. ¿Y no quieres hablar sobre eso? No. Entiendo. Mejor cantar. La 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 la. Los Kirin solíamos hablar, silencio no había. Con historias que hacían reír, mi stand-up daba risa.
Pero un día una pelea estalló, se hirieron al hablar. El enojo ahí creció, discutieron sin razón. Y una flama roja ardió y nuestro pan quemó. Perdón, olvidé cuánto amo rimar. ¿En qué iba? ¡Ah, sí! En ruinas se quedó mi pueblo y de convivir ni hablar. Cada palabra era ya como una maldición. Fuera voz gritó la líder, fue lo último que habló. Al río del silencio nos hizo entrar. Se enfriaron las emociones y la paz al fin reinó. Pero sin poder expresarme todo me aburrió. ¿En serio? ¿Solo por un tiempo el sudoku te puede entretener? No